Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn tuan Abi Rimba dari Meulaboh. Jadi, kupeusan bak Abu Cik, bèk jak tateunak lé ulama, karena ulama nyoe adalah pewaris daripada Nabi dan jaroe Nabi lah teupeugah ju ulama. Ha, nyoe tanyoe benci sama ulama sama cit dengan tabenci pada Nabi. Ya, nyan nyang kheun-kheun keu ulama nyan, nyan lagèe hibu nyang weueh. Ha, nyoe kupeugah bak Abu Cik nyan, nyan gobnyan ureueng pungo, hana paih lé nyan. Ha, ureueng pungo, nyan cit ka jawai gobnyan. Ha, kadang peue cit gobnyan disewa lé PKI ataupun ka beuteukongkong ngon Yahudi, nyoe ka teunak ulama nyan gobnyan nyan ka hanjeuet ngon lé ureueng nyan. Ha, ban. Berarti gobnyan nyan ka sama cit lagèe hibui. Ha. Ha. Aneuk hana paih lé, aneuk pungo. Nyan ban. Jadi, sigoe teuk lom hana payah teunak-teunak keu wak-wak GAM-GAM. Lagèe panglima GAM, lagèe wak GAM. Tanyoe bangga deungon na peujuangan, bahkan tanyoe ka lah tateumeung keunikmatan di Aceh nyoe nyang lagèe-lagèe saat nyoe tanyoe rasakan. Ya, ka na péng mahasiswa, ka péng PKH jok di pemerintah untuk tanyoe sejahtera. Nyan ban, teumasok syariat Islam ka beulaku di Aceh. Nyan. Teumasok péng aneuk yatim, rumoh sikula gratis lom, tanyoe hana payah bayeue, hana sama lagèe di Jawa-Jawa dan di Jakarta. Nyan deungon beureukat awak peujuangan. Nyan ban. Tanyoe teumasok membanggakan. Nyoe peusan keu Abu Syik dan peringatan. Nyoe ka bèk hina-hina lé ulama. Dan bèk hina-hina lé awak panglima GAM Gerakan Aceh Merdeka. Ha. Ma meunyoe droe pih na ikreh dan cuba, bèk jak peugah peuviral droe bak YouTube, bak video, woe keunoe u Aceh. Meungaku wit-wit, lagèe nyoe ku wit-wit. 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 Lagèe nyoe ku wit. Neuwoe keunoe u Aceh, bèk cuba bak video. Aneuk bui paléh ya. Asai paléh ya. Aneuk eungkong. Cagai paléh ya, jeuet ngon bui ya. Woe aju keunoe u Aceh. Ku wit-wit, lagèe nyoe ku wit-wit noh. Ha, mangat ka turi nyoe. Meulaboh, Meulaboh. Trok Malaya. Meulaboh ka trok Malaysia, habéh Jakarta, habéh padum boh neugara ka kujak. Ha. Peusan, nyoe peusan. Bak Abu Cik bèk hina lé ulama dan Gerakan Aceh Merdeka. Meunyoe neuhina-hina pih, nyoe neucuba droe nyoe beutôi-beutôi, aneuk agam na kreh geuwoe u Aceh. Bèk dikeudeh jak peupeuraya haba. Bèk maya bak dunia maya, woe yue keunoe u Aceh. Nyan barô ikheun ureueng agam. Ka teuka inoe mantong. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.